Dukore amashyi yo kwakira nyeniteka, amashyi menshi ngaha hejuru. Umurisho w'ingoma. Amashyi menshi, amashyi menshi ya Mutabanga, amashyi menshi, amashyi menshi. Murakoze cyane abatimbo, murakoze. CNDD-FDD ramba! CNDD-FDD ganza! Nibakorako nibishoboka, murakoze. Ibihome agenda ku mugaragaro umuganga CNDD-FDD. Nimepanda milima nikashuka mabonde, sinaizika ivyiyumviro kuzimiza Abarundi akarondera wakije CNDD-FDD imiryango iruguruye, injira umugambwe mwiza ugakumiro, injira umugambwe mwiza ugakumiro, injira. Turaduga, turamanuka, turaduga, turamanuka, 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 turaduga, tukamanuka, turaduga, tukamanuka, turamanuka, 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 turamanuka. CNDD-FDD nakurahiye utanyeganyizwa, nasanze ari nk'umusozi urashobora gusunika. CNDD-FDD ni nk'umusozi urasunikwa, CNDD-FDD ni nk'umusozi urasunikwa. Uyu munsi cyatuzindukanye ni uguha ikaze abagumyabanga bashasha barenga 5000. Turabaha ikaze rero mu mugambwe wacu mwiza wa CNDD-FDD, murisanze. Twarabivuze, n'abatarashika bazoza kuko barabohowe n'amaraso y'abana b'u Burundi bitanze, bakavuga bati turakene, turitanze kugira Uburundi n'Abarundi babeho neza, barime bimbure, bavyare baheke, babeho mu mahoro n'amahonda, igihugu kizira akagaye, agahotoro no guhemuka. Muri mwiyumve rero n'ejo n'abandi bose bakiri inyuma turabaha ikaze. Nivyo, iyo abantu bafise urugendo, n'ubu twese turi ngaha twafata urugendo rwo kuja mu gisagara, twoshikirayo rimwe. Hari abonyaruka bagenda bariruka boshikayo mu mwanya mutoyi, hari abogenda bukebuke bazoshika ejo, hari n'abazoshika n'abagwayi bazogenda ku nderuzo. Murumva rero n'abataraza mu mugambwe bari muri urwo rugendo nyene bazoteba bashike. Duhamagare abagumyabanga rero kwama barambuye amaboko kugira be bakire abashasha bene wacu baje kudufatanya urugendo rwo gushikana Uburundi n'Abarundi aho abana b'Uburundi bitanze bari bakeneye ko bashika. Bagumyabanga bakiyarugamba mbonerakure, igihugu cacu ikijanye n'umutekano twama tugishira imbere, kuko arahara mu ruganda ntibacura umutekano. Umutekano uriho, abantu bose babaho umutekano, barakora ivyabo kandi bigatera imbere. Tugashima rero uko intara ya Bujumbura yifashe, tugashima uko igihugu cacu cifashe mu bijanye n'umutekano. Tugaca rero tubashimira, twongera iyo umuntu ashimye aba yongeye. Bagumyabanga, ntimujya mukondora zose. Sogokuru wacu yaravuze ati: "Bane banje, nimwubake igihugu, mucubake mugavye, abasi bariho." Si uko igihugu gitekereje ko abasi atabariho, igihugu kiratekereje, kiratekanye, muga abasi bariho. Nico gituma tuvuga tuti twame turikanuye, ntitujya mu mukondora zosi. Tumere nk'abasogokuru bavuga bati: "Uburundi bugona buri maso, uhumiriza rimwe irindi ricunga." Iyo igihugu itekanye hari abarya umusaya. Bamwe bamenyeye kubona turiko turiruka twikoreye ibintu, tubura abana bacu iyo baciye aho twaciye. Bamwe bamenyeye kubona inzu zacu zisha, bamwe bamenyeye kubona Abarundi bariko barapfa, bamwe basenga yamana y'icoma, bamwe bavuga ati: "Muntu wikoreye turatugabure wase simba bimeneke." Bariho, mugabo nazo bakorerako zohagarara neza nk'Abarundi bakunda igihugu, bagomba ko abandi babaho umutekano. Tuzohagarara neza babura aho bamenera. Turashimira umuhari w'Imbonerakure wo ubu bariko barakurikiza ibyo twababwiye ati: "Imbonerakure n'Abarundi mu bandi, mwitonde mukurira mu kibano." Mu kibano hari nyogokuru, hari sogokuru, hari papa, hari mama, hari senge, hari marume, hariyo babyara, hariyo abashiki bacu, hariyo ibiswi by'inkona n'ibindi biswi bitari bike. Nta kubaca kuba ugenda urabasunika, mugende neza. Kandi bagumya banga mbonera kure, twarabwiye yuko tugomba tutangwe kubapanga, kandi tubasaba yuko mupangika muri basamunagwa b'iki gihugu. Sogokuru yavuze ati: "Umwe wese ategure abazomusubirira." Turiko turakura, dukeneye kuzosubirirwa n'abantu bapanga igihugu, bakagipanga barateguwe. Mwese hirya no hino mu Burundi turiko turagira ivyigwa, naho iwanyu bizoshikaho, twigisha Imbonerakure ingene zibaho. Turazigisha kahise k'igihugu cacu, kuko ntawe utwara igihugu atazi. Tukabigisha igihugu cavuye kuva ubwami bw'Uburundi bubaho, ingene bwabayeho, ingene umuzo w'abazungu wagenze, n'ingene ingorane twagize zaje, n'aya macakubiri yose. Twabereka tuti: "Aya macakubiri yavuye ngaha, ntibazobakange." Imbere y'uko abazungu baza, Abarundi babaho amahoro n'umutekano, nta muntu yapfa azira ubwoko. Turabigisha kandi ingendo nziza ibereye umuntu ariko arategurwa, ingendo nziza. Tukabigisha kahise k'urugamba twagwanye. Twaragiye ku rugamba kugira ngo abenegihugu basubirane iteka. Harageze imyaka aho akagaye kigaza mu gihugu, harageze imyaka aho n'umukuru w'igihugu bamwita imbwebwe. Akagaye abenegihugu bagatora indongozi igaca yicwa. Murumva urugamba rwari rukenewe. Twarurwanye neza, turwana tanzigo. Urugamba twagwanye harimo urukundo, impuhwe. Abagiye ku rugamba bari bafatanye mu nda. Umuntu yashobora gupfa ariko aza kurondera ikiziga c'undi yapfuye kugira gusa ntigigwe mu maboko y'umwasi, akemera akavuga ati: "Uyu mwana yari yaritanze, yari yavuze ati: 'Jewe ndatanga amaraso kugira uwundi azobeho neza, uwundi Murundi w'ejo.'" Nta kamaro rero, ntitwobona akamaro kuko yofatwa n'umwasi aza aramuhonyora mu mutwe avuga ngo ya nkozi y'ikibi, mu gihe yari yaritanze. Benshi barapfuye bariko barondera ibiziga by'abapfuye, benshi barapfuye bariko bagwanira abakomeretse. Iki rero ni itandukaniro rininiya hagati y'umugambi CNDD-FDD n'abandi bari ku rugamba y'abasenere. Senere iyo umwe akomeretse baca bamwiyicira kugira ntabagore, ariko twebwe murabona baraturashe, baratuzungukana Uburundi, baratuvuza hanze, turagaruka, murabona ko tukiriho. Bagumya banga rero, ako niko kantu gatandukanya ku rugamba umugabo CNDD-FDD n'umugabo na FNL Palipehutu canke CNL, byo bagiye barahindura izina. Kubona umugenzi mujanye ku rugamba agakomereka, wewe ugaca uvuga ataza kungora, ugaca umuheraheza, nta migisha bifise. Ngira ngo hariho abaje bava muri CNL, twashimye n'ijambo yavuze wabaserukiye. Birababaje mugabo nta muntu n'umwe yakomeretse ku rugamba bafise, kandi bagwanye imyaka irenga 10. None wogwana imyaka irenga 10 ukabona n'uwakomeretse n'umwe? Ntawe uhakuriza itamujya. Birababaje kabisa. Hariho abana b'u Burundi bapfuye bishwe na bene wabo, nta migisha irimwo. Twebwe twavuye muri kaminuza tuja ku rugamba, twe tugenda muri CNDD-FDD, muri FDD intagoheka. CNDD-FDD niyo CNDD-FDD mu nyuma, abandi bagenda muri FNL Palipehutu. Turagwana, tugiye guhagarika intambara. Tumaze guhagarika intambara muri CNDD-FDD, intwazangabo zo muri FNL zari zije kaminuza zose, twari kumwe muri kaminuza, zaciye zicwa zose kandi batakomeretse, ngo barazinanye n'abadede, nico bahowe. Tubashimire abagumya banga, turi ku kivi. Akamo nyinshi mukuru w'igihugu yabateye kukura amaboko mu mpuzu, mwarakitavye. Iyi ntara ya Bujumbura, nkuko bivuze umunyamabanga w'umugambi ngaha, ifise koperative ya mbere mu Burundi iteka. Iyo ahantu habonetse ikintu ca mbere, ca mucogerako, abari impande barabe babigenjeje gute ko ari abambere mu Burundi. Muca sinabatumye gutirisha abanyeshuri, oya, muca mubarabira ko mugaca mugenda impande y'amakoperative y'impande, akaduga nayo ayandi akwirikira, akazana abayandi aduga, akaduga hamwe, ejo muzosanga iyi ntara yahindutse. Mugikorereko, dukure amaboko mu mpuzu, dukore, turashobora gutera imbere mu mwanya mutoya. Koperative bayiha miliyoni 10, mugabo ngo igomba kwiza miliyoni 200, kandi mu ntumbero uriko uraraba mu myaka 2 bazaba bageze ku nisi y'umuriyaridi aho haruguru mu kipe. Twipange, birashoboka. Mwikete twabandikiye bagumya banga mu mitumba yose, ngira murisomye, bazorerasomera ku mitumba yose. Dutanga tuvuga tuti: bagumya banga, bene wacu, nshuti zanje, dukomeze umugambwe wacu mu kwiteza imbere, duteze imbere igihugu, tuba abakozi n'abakoresha. Tuvuze kwiteza imbere, duhamagarira umuntu wese w'umugumyabanga kubigira imbono yiwe y'umuryango wiwe, akihihangiro, kuko utagira aho uja ntumenya aho ugeze. Turavuga kandi muri iri baruwa kubaka izina. Turakenera abagumyabanga bubaka amazina, amazina akomeye, abantu bakomeye cyane mu kibano, aho bakorera hose, naho umuntu wese yubaka izina ryiwe. Umugambwe, abenegihugu bateye imbere, umugambwe, abagumyabanga bateye imbere, umugambwe uzoba uteye imbere, kuko umugambwe n'abantu. Twubake amazina. Uyu mugambwe waravutse, muga ntiwavutse nk'iyindi, ntiwavutse nk'iyindi. Bamwe bagira amategeko agenga umugambwe, bagakorana mu nama nk'aba banyakubahwa buke mu bwugamo, hama bagaca bavuga ngo umugambwe ni rwabo. Uyu mugambwe CNDD-FDD si uw'umugumyabanga umwe umwe. Uyu mugambwe wavuye mu maraso y'abana b'Uburundi bitanze. Ni naco gituma abagumyabanga mubona atana amakarata ariho mu mugambwe, kuko dutanze amakarata, umwe yahava aronka ikarata inimero 100, agaca yishima ku rose inimero miliyoni 3, agaca avuga ngo ni wa kera. Nta wa kera ku maraso y'abandi. Wewe wowe wa kera, hariho umuntu yataye, yaseshe amaraso yiwe. N'abagumyabanga bashasha biyumve, bagumyabanga mungana n'abandi. Nyakubahwa umuvugizi w'umukuru w'igihugu, urabona uvugiye umukuru w'igihugu kazi agiye gutora, atwara ikarata imwe y'amatora, natwara zibiri ngo nuko ari hejuru, imwe. N'umujenerali furu agiye gutora, n'umukerarugamba uyo yicaye ngaho, mutwara ikarata imwe imwe mwese, nta magara adakora mu gutora. Bamwe bavuga mwiyumve rero, mugaranzura amaboko, mwakire bashasha, kandi barabikeneye, barabishaka kuza. Kandi bagumya banga bamwe bababujije, mwebwe bagumya banga mwe mwabujije abantu. Turafise ivyemezo. Hari abagenda baravuga ngo ubwiza bw'inka nuko bimwe. Kugira ibyatsi byose ibonye byose bibe byayo. Hari abagenda baravuga ngo agakecuru gahishije ntikabura buzukuru, ntitubizi. Hari abagenda baravuga ngo gashigira kuzanye ibintu bibi cyane. Abana b'Uburundi basheshe amaraso ntibayaseseye, bagumya banga n'abakerarugamba negative. Bayaseseye Uburundi n'Abarundi bose bari hamwe. No mu gitero gira kabiri c'umugambwe bavuga bati CNDD-FDD ineza, murabona ibintu by'ibandara irondera ineza ya bose, ntivuga bagumya banga, bagumya banga. Uyu mugambwe mbere tworekana no kuwita umugambwe, tukawita igihugu. CNDD-FDD ni Uburundi, ineza ya bose. Muzore mu rurimbo rw'umugambwe nta na hamwe handitse abagumyabanga, nta na hamwe handitse imbonerakure, nta na hamwe handitse abakenyarugamba. Muzore mu rurimbo rwose rw'umugambwe naho byanditse ibyo. Ni igihugu, dushyira imbere igihugu, ineza y'igihugu, guhereza abenegihugu iteka ryabo ryo gutora indongozi, gukuraho bya bindi byari amananiza, umuntu akakengerwa, akagaye, ibintu urukwegane rwinshi. Ubu umuntu wese akabaho neza mu mahoro n'umutekano, kandi biriko biraza na bado. Twaratanguye urugamba rwo kugurura Barundi, tuve mu aho twiyugaraniye mu birometero kwadarati mu 27,854, tugende ku isi gupanga akazi, gupanga akarere. Aho tuzokumva akazi hose tujeyo, aho bazovuga ko bapakurura imeri tugende baduha amahera tuyazane, aho tuzokumva baca ibiti tuje kubibacira baduha amahera, aho bazoza kwimba amabuye tuje kubimbira amabuye baduha amahera. Bipanze tuje kwibana. Urazi kugenda muri sentare gasambura manza uriko kwigana yuko umuntu yakurengeye akarimbi k'isantimetero 3, ugasanga n'amafaranga yose warondeye imyaka ubuzima bwawe bwose ubuhereje kuja kuburanira imetero imwe. Haiwezekani. Duhinduke, duhindure byose, tugashimira leta kuri kirorosho cyangwa n'amategeko yihuta kugira abantu bagende bizwi bipanze. Iyi ntara rero, umunyamabanga w'umugabo CNDD-FDD, muri iyi ntara turayikeneye. Iyi ntara irafite umutahe munini mu rugamba twagwanye, yarashyizemo umutahe. Nta kuntu mwoshe umutahe mu rugamba ngo muce mureka kuza kwishyuza inyungu. Iyi ntara yadufashije cyane. Iyi ntara ni nko muhira, kuva winjira hariya muri Mubimbi, ukaza muri Isare, ukajabuka ngaha muri Kanyosha, ukaduga ngaha mu Gasi, ukajabuka hariya muri Mutambo, ukamanuka mu Kinogono hariya mu Kabezi, ukaduga mu Busenge, ukajabuka ku Mubanga, ukagenda hariya ku Nyange, hose ni muhira. Nta kuntu rero mwoshiramo umutahe, ihinguriro riko rirunguka, mugaca mwamuza kubaza inyungu, ntibibaho. Turabakeneye. Murabona nka komine nka Musigati iravugwa hose, bakamenya ko ariho rwatanguriye, bakamenya ngene baturungikiraga ibintu bimeze nk'amamisire mu kibira, bakavuga ati ibi byaje Musigati, ugasanga Musigati ubu bafise amajwi 99.8%, kuko ni rwabo. Umugabo ntirawigishwa n'uwiwabo. Mu minsi izoza muzobabona, tuzoba tuzana abanyamusigati baza gutembera mu karere, mu mitumba yo ngaha, kubabwira ati mwebwe mwarasamaye. Naciye ngaha banyereka Gasara dufise amajwi nyamara 10, nyamara 20, nyamara 13, nangahe 15 n'ibice, nawe yifitiye 90, twamuzanye atabihindukiza. Mu Gasara wibutsa amakosa ngene twahagwaniye. Je ndibuka koloneli wa Mena baraduteye basoda, yateruye miyaya yaka umuriro, aca araca aha hose, abasoda baje kwitwara mu Gasarara. Tukatwumva rero aho hantu twagwaniye n'abakoloneli bacu bagagwa nuko hapfira, ugasanga aho hantu ntibavyumva. Tuzobisubiramwo, reka tuhicarire kandi tubarose n'abakozi babo, tubapange basubireyo bavuge bati yamara twari twihenze, dupange neza akarere ahantu hose hajya muri Rushubi no haruguru yaho Rushubi. Kuza ugaca winjira muri Gasarara, turahazi, turahabona muri komine Mabayi, hajya munsi ya Ceceni, hamwe Ceceni twagwanira n'aba FNL hose dufise amajwi 22%. Aho hose turahafise, twarahanditse hose, ahantu hose tugiye kuhakorera dushikeyo. Ega twaba dukorera mikaburimbo, uzira mu myonga yose, tugende kuraba ngene hameze. Turakeneye ko tuzohimbaza imyaka 20 dupanga igihugu mu 2025, umugambi CNDD-FDD duhagaze neza mu gihugu cose. Hasigaye imyaka 3, tugende ku rugamba, dupange. Abana b'Uburundi bitanze, niyo bari bavuge bati hasigaye abagabo, ibyo twapfiriye, ibyo twitangiye bikoresha mu ngiro. Dukeneye yuko amakomine 40 gushika ku makomine 50 azoba afise amajwi arenga 90%, hamwe bavuga bati uwo mugambi ufite imyaka 70 uriko urapanga igihugu, none uhagaze he? Twavuga tuti uhagaze Musigati, uhagaze Nyabiraba, mugashiramo namwe bakajamwo mu rutonde rwa 90%. Birashoboka. Kazima Gasara bivuye, tugiye kuhakorera neza, tubisigura neza gushika. Turakeneye kubona Bujumbura igizwe n'amakomine 3. Je naciye umurongo mvuga nti Bukinanyana, Musigati, Rugazi, Mubimbi, Isare. Ega heki Isare naho dufise mirongo ingahe? Dufise 52, 52 naho dufise 52. Harya harashoboka kuronka 90. Iyi komine turi hafi 70, komine 69.6, 70. N'iyi komine ikurikira ya Mutambu, ijya Mutambu no mu Kinogono hariya. Ndashimira Abanyakabenzi barahinduka n'umuntu ababwira. Twaravuganye n'utwara umugabo Rumonge ko Buyengero tuyikeneye, bakubwira baka Buyengero turayikeneye kugira 90%. Turavye abana b'Uburundi bapfiriye Buyengero, muri Dama, burya misozi ya Nyarushinga yose, hariya hose hapfiriyeyo abana benshi Burundi. Abo twari kumwe ku rugamba baracomotse, baratureka, baraturasa, baza ba leta, turagwara sutama, abana barapfa. Nta kuntu rero komine Buyengero twoyiheba. Nta kuntu komine Nyanzarake yoguma yitoza utunyoni ngo 70%, tuyikeneye 90. Mu kidere guza amasase yavugiyeho mu Rukambasi. Komine Kayogoro, Ibuga na sokuru wacu niho ikibombe cyamuhitaniye ku kuguru Ibuga. Ugasanga komine Kayogoro iri muri 80, yararamye ngo twarahejeje. Hari ahantu hari ibimenyetso by'urugamba dukeneye twasubira kuronka iteka. Bagumya banga rero mu kurangiza nuko turi ku kivi, turakeneye ko amatora azoshika imbonerakure zishika 24,000 zimaze kuronsa inyigisho z'ugukarisha ubwenge. Mu kurangiza tuyo tubashimire intara ya Bujumbura, muri ku kivi. Tugiye kubatuma mu minsi iza kutubwira abagumyabanga bose mu mitumba bose mu n'amashingiro n'amazina yabo yanditse, kugira ngo dutegure umwambaro w'abagumyabanga. Abagumyabanga imbere inyuma y'imyaka 20 bapanga igihugu barakeneye kwambara neza umwambaro w'iteka bose, naho zo miliyoni 5 bambare nk'iteka. Tuzokorera rero ku bitigiri bazoduha n'amazina, ariko imbere n'umuntu afite imyaka 14 ukavuga uti uyu twamushizemwo 15, kuko mu 2025 aza kwiga 18, mukamushiramo kugira dutegure kare tuzohimbaza imyaka 20 turiko turapanga igihugu dusa neza. Iyo ni intumbero. Amafaranga azoyarondera abagumyabanga henshi, baratanguye kurima imirima y'umugambwe mu mitumba yose. Urimye hegitari y'umugambwe mu mitumba, wimbura itoni 3 z'ibigori. Ubishoye, imiliyoni 2.5 z'umutumba, imitumba 3000, imiliyardi 7.5. Tugwije kabiri mu 2023 na 2024, imiliyardi 15, n'amadolari miliyoni 7. Umupira ugugwa idolari n'inusu. Neza mpejeje ingore ziriye. Reka rero tubashimire, turahaye ikaze bashasha, mubwiye n'abandi mwazi inyuma. Hanyuma iyo haje umumama akuze, ni ukutubwira ibishe imbonerakure zawe n'ibishe by'inkono zose zikabizi. Bagumye banga mugaruke ya mico yo kugemuriranira n'abatari mu mugabo, mubagemurire, mukomeze urukundo hagati y'abantu. Utari mu mugambwe si umwasi, mubana. Rondera ikaze y'ibiyeri, mugende muvugane, umugemurire. Mwese waziri hariya muri iyo komine, bajya bo muri komine, bo mu mutumba Nyambuye, Gishingano, bajya beka muzotegure muzogendera umutumba watsinzwe, muce muzana abantu bose, mufise ibiyeri, mufise amafana, mufise amafana, mufise, mubabwire muti: "Twebwe tugeze ino, none abo baracyari inyuma, mugabo mwo dukwirikira byogenda neza." Uzorabe ko bidahinduka, birahinduka. Abantu bose atari mugambwe, mubatemberere, mubagemurire, mugenderanire. Bamwe abantu dupange igihugu kirimo urukundo, igihugu kimeze neza. Imana ibahezagire rero, murakoze.